Apostel jelajcht. Soo, wie woaren vondoag waut Varschen derchgonen. Un dan woa ekj proowen een bät to wiesen, daut em Oolen Tastament aul een Bilt wia von daut selwje. Soo, waut von dee sent aul Varschen, waut wie aul ea jeseenen haben. Un soo Galata 3:27 sajcht: "Wiels soo väl aus von junt en Christus jedeept sent, haben Christus aunjetrocken." Soo wia gaunz von Aunfank en 1. Mose, aus wie aul een Bilt von Adam un Eva, daut dee sikj hauden jeprooft met Bläda auntotrakjen, met Bläda äare Sind to bedakjen. Un daut wia nich goot, daut wia nich jenuach. Dan deed Gott, deed onschuldje Tieren schlachten, fa dee äare Städ toom an bekleeden, soo dee schuldje Sinda, dee waut doa dee Doot hauden vedeent, dee muak Gott nich doot un Gott muak Tieren doot un deed an bekleeden, bedakjen met de Tieren, waut doa nich jesindicht hauden. Soo de Sinda, dee wieren jedakjt met de Jerajchtichkjeit von de Onschuldje. Un daut es krakjt daut Bilt aul von Jesus Christus, soo tiedich aul en de Bibel. Un hab wie aul een Bilt von de Doop. Un soo Adam un Eva wieren jerat derch de Doop. Dee wieren jerat, wäajen dee wieren jekjleet en de onschuldje Lada Tieren. De Tieren von de, Lada von de Tieren. Soo de latste Varsch, waut ekj deed latst aul dise Varschen läsen, en 1. Petrus, fangt bie 3:18 aun, 3:18 bat 21. Vondoag woa ekj dän noch eemol läsen, woa een bät deepa nengonen. Wäajens uk Christus eemol fa de Sinda jeläden haft, de Jerajchta fa de Onjerajchte, daut hee ons kunn no Gott brinjen, dootjemoakt em Fleesch, oba läwendich jemoakt met däm Jeist. Un woonen hee uk jegonen es un haft jeprädicht to de Jeista em Jefenkjnis. Soo em Jeist jinkj Jesus em Jefenkjnis nenn, en de Hoat von de Welt, un doa prädicht hee daut Evangelium em Jefenkjnis, to de Jeista, waut doa em Jefenkjnis wieren. Dee, woone Jeista, dee mol nich jleewden, aus Gott siene Jeduld luad en Noah siene Doag, aus de Arche jebut wort, wuarin weinich, daut es acht Seelen, jerat worden derch Wota. Soo dit sent de Jeista, to woone Jesus prädjen deed, to dee, waut en de Tiet von Noah läwden un onjehuarsom wieren. 1. Petrus 3:21. Woon Nobilt ons uk nu rat, de Doop. Soo de Doop rat ons, un Noah siene Arche wia een Bilt von de Doop, waut ons werkjlich raden deed. Krakjt soo aus wie sent jerat, wan wie en Jesus sent. Wan wie werkjlich jleewen, dan sent wie en Jesus Christus nenjedeept un doawäajen sent wie jerat. Wan wie sent en Jesus bennen, met Jesus siene Jerajchtichkjeit jekjleet, wie haben Jesus aunjetrocken, wie sent en Jesus. Krakjt soo dan en Noah siene Tiet, dee äare Radunk haud aules to doonen met wua dee wieren. Wieren dee en de Arche ooda nich? Dee waut doa bennen wieren, wieren jerat. Dee waut doa nich bennen wieren, wieren nich jerat. Soo eefach wia daut. Un soo wia daut, daut sajcht doa nich een Auflajen von daut Schwiensche von Fleesch, oba daut Velangen von een goodet Jewessen met Gott, derch Jesus Christus siene Oppstonunk. Un soo, de Radunk, dee wia nich bloos daut wie met Jesus toop jekjriezicht sent un met am toop begroft, wäajen wan daut wia, wua daut opphieed, dan wia doa kjeene Radunk. De Radunk steit en daut wie sent en Jesus, wan hee oppstunt. Un soo, de Oppstonunk, dee haft aules to doonen met de Radunk. Soo, de Arche es een Bilt von daut wie en Jesus sent nenjetauft, Moses, sorry, Noah, un siene Fru un de dree Säns un de Schwieadochta, dee wieren aula en de Arche nenjetauft un daut wia äare Radunk. Soo, dee wieren uk derch de Doop jerat. Soo, de Wuat Arche, opp Enjelsch Ark, opp Plautdietsch Arche, opp Hebräisch es et daut Wuat Teba. Un daut es 28 mol en de Oole Tastament jebrukt. Dit hebräische Wuat es 28 mol en de Oole Tastament, 26 mol rät et von Noah siene Arche. Un nu hab ekj eene Froag fa ons aula. Woo lang wia Moses en de Arche? Woo lang wia Moses en de Arche? Dee wia jlikj? Daut es een trick question, nich? Oba daut es noch een jratra trick question, es waut jie jleewen. Moses wia en de Arche. Soo, de aundre twee Mol, wua daut hebräische Wuat Teba es jebrukt, es en Moses siene Arche. Mie freit daut emma, ekj weet, opp Enjelsch haben dee daut Wuat Ark jebrukt, fa Noah siene Arche, uk fa Moses siene. Oba ekj jleew, en de Plautdietsche, dee haben dee nich. Ekj mott seenen, waut dee woaren en de niee Äwasatunk. Oba dit selwje Wuat, Teba, es 28 Mol jebrukt en daut Oole Tastament. 26 Mol es et Noah siene Arche. De näakjste twee Mol, un de eensje Mol, waut et noch en de Bibel es, es en Moses siene Arche. Soo, Gott haft dit met Fliet. Gott deed met Fliet, daut wie sellen kjennen seenen, daut es daut selwje. Nu, waut haben dise Jeschichten äwareen? Soo, krakjt soo es de gaunze Welt haud et vedeent, daut de Äwaschwamunk wudd komen. De gaunze Welt haud jesindicht jäajen Gott. Un doawäajen kjeem de Sintflut äwa de Welt un de Äwaschwamunk. Un daut haud dee aule jetroffen. Noah un siene Famielje, dee hauden uk jesindicht, oba doch, dee wieren, Gott sach, daut äa Hoat wia to an. Soo Gott muak een Wajch, daut dee kunnen derch dit Jerecht gonen, oba dee wudden noch jerat sennen. Krakjt soo en Ägipten, aus Moses en de Arche wort nenjedonen, doa wia eene Strof, waut opp aul dee, daut kjeem nich von Gott, oba daut es een Bilt von Gott. Soo de Strof kjeem äwa aul de Junges, daut dee sullen en de Riefa nenjedonen. Un de aundre Junges, aula, dee wieren aula en Riefa nen, oba doa wieren dee wada vesupen, ooda dee wieren doa oppjefräten von de crocodiles or whatever, oba wia sea jreslich. Oba dee Jerecht, waut de aundre Junges aula derchjinjen, Moses jinkj uk derch dee. Oba de Unjascheet es, hee wia jerat. Hee wia jerat derch de Doop. Soo Moses wia jerat derch de Doop. Dee hauden am en de Arche nen, krakjt soo aus Noah un siene Famielje, dee wieren en de Arche bennen un dan doawäajen äwaläwden dee de Äwaschwamunk. Un Moses, dee wort uk en Riefa nen, oba dee wort ieescht en de Arche nenjetauft. Un soo mea ooda weinja wiest Gott ons daut de Taufe raden deed. Soo en Ägiptenlaunt, aus Moses dee doa wull rutraden, dan de latste Ploag, waut dee kjeem, wia de Doodesenjel. Un de Doodesenjel, dee kjeem un aul de ieeschte jebuarne Säns sullen stoawen. Soo de ieeschte jebuarne Sän wia jerat derch de Doop. Nu wia dit een Bilt von en Jesus. Soo, dit Hus, wua dee daut Bloot aun de Däa aundeeden, dit Hus, wan dee doa bennen wia, un Poat neem en daut Opfa. Doa sull de Famielje bennen sennen, buten sull dee daut Bloot aun de Däa aun. Un de ieeschte jebuarne Säns, waut en daut Hus bennen wieren, dän Tiet waut de Doodesenjel kjeem, wieren jerat. Soo dee wieren to sennen en daut Hus nenjedeept, soo dee wieren jerat derch de Doop. Wada dise Varsch läs wie latst aul, un dit es waut mie de Idee mol haft jejäft, es daut doa aul doa mea Bilda sent von de Doop en daut Oole Tastament. En 1. Korinta 10,2 sajcht daut: "Un sent aula opp Moses jedeept en de Wolkj un en daut Mäa." Soo dise Doop, dee haud to doonen met, dee wieren en Ägiptenlaunt, dee wieren Sklowen. Un nu sullen dee doa veloten, no daut vesproakne Launt gonen. Un Gott rad an derch de Doop. Soo, doa soo jinkj dee en de Mäa nenn, un de Wolkj, daut Wuat Gottes sajcht, de Wolkj wia äwa an, un daut Wota wia besied an. Soo, dee wieren uk to sennen en een Kausten bennen. Un aul dee, waut doa soo bennen wieren, dee wieren jerat. Wiels dee waut doa aun Moses nojedeept wieren, lota aus de Ägipten doa nenn kjeemen. Soo wia daut, daut es een Bilt von de Doot. Wie motten aula, daut es, woo saul ekj daut sajen? Gott haft daut jewält, ooda, ekj weet nich, aus Gott daut jewält haft, woo kaun ekj daut sajen? Wiels de Doot, dee mott wie aula derch. Oba dee waut en Jesus sent, dee woaren de Doot nich spieren. Wie woaren oppstonen von de Doot. Soo, de Kjinja Israel wieren uk jerat derch de Doop. Rahab un äare Famielje wieren jerat derch de Doop. Soo wieren soo väl Städen haft Gott de Jeschicht jejäft, wua wie kjennen seenen, daut de Radunk hunk gaunz opp wua dee wieren, ooda wua dee bennen wieren. Un Rahab es noch eene von de Jeschichten. Doa soo, wie weeten de Jeschicht, de Spionen, dee kjeemen en Jericho nenn un Rahab deed an vestäakjen. Un nu sull see een rooden Strank vom Fensta rut, ooda wua emma dee sagen, dän rooden Strank, wua de Spionen raufkjreepen, doa wia, hunk een rooda Strank. Un dis rooda Strank wia een Tieekjen, daut Radunk wia en dise Hus, en dis Hus. Un Josua 6:17, daut latste Poat, doa sajcht: Kjeen Mensch un kjeen Tia doaf aum Läwen bliewen, bloos de Hua Rahab un aul dee, dee en äa Hus sent, sellen veschoont woaren, wiels see de Spionen vestuak, waut wie rutschekjten. Soo, de Radunk, dee hunk wada bloos aun wäa en daut Hus wia. Obviously, daut haud to doonen met, see wia jehuarsom un see jleewd aun dis Gott. See sach doa noch, daut dee hauden groote Forcht äwa dis Gott, waut de Roode Mäa haud jespolt, daut de Kjinja Israel doa derchkjeemen. Un soo nu wia see jehuarsom to waut see wist. Un nu wia een Wajch jemoakt fa Radunk, fa Rahab un äare gaunze Famielje. Un dee Wajch wia dit Hus. Wan jie en daut Hus sent, wua de roode Strank, un daut roode Strank bediet daut Bloot Jesus wada. Soo en Jesus, derch daut Bloot Jesus, derch daut Opfa waut Gott reed muak fa ons, es emma wada de Radunk. De Oole Testament Bilda wiesen doahan, un de Niee Testament erkjläat daut kloara. Soo, nu sent wie en Kolossa 2, Varsch 9. Wie deeden latst aul dis poa Varsch en Kolossa läsen, waut von de Doop rät. Oba nu woa wie een bät mea. Kolossa 2, Varsch 9: Wiels en am, en Jesus, wont de gaunze Vollheit von de Gottheit kjarpalich. Un jie sent vollkomen en am, en Jesus, woona daut Haupt von aul daut Ferstentum un Vollmacht es. Soo, wie sent gaunz vollkomen en Jesus. En woonem jie uk beschnäden sent met de Beschniedunk, dee onen Henj jemoakt es. Soo, nu daut näakjste, de Beschniedunk un de Doop, daut es eent. Daut es daut selwje Dinkj. Dan woa ekj woa proowen dolla to erkjlären. Un soo, de Beschniedunk haft to doonen met, wada een Oole Testament Bilt opp waut wie vetruen sellen. Un soo, ons Doop en Jesus es daut dis Kjarpa, ons Kjarpa waut jäajen Gott jesindicht haft, dee es met Jesus toop jekjriezicht un nu sent wie met am toop begroft un met am toop oppjestonen. Un de Beschniedunk haft aun daut selwje. Soo, de Uasoak wuarom wie gaunz sellen aun Gott vetruen un waut de Doop bedieden deit, es en dit Fleesch, en mien Kjarpa, en miene Woakjen, en miene Jerajchtichkjeit, hab ekj kjeen Vetruen. Ekj hab kjeen Hop en mien Fleesch. Doawäajen must Gott daut Fleesch to Sied doonen, daut Fleesch waut doa jäajen Gott jesindicht haud, daut Fleesch waut doa een Fient wia met Gott, daut muak Gott toom Enj derch daut Kjriez, daut Jesus jekjriezicht wort, un daut wie met am toop jekjriezicht sent, daut wia de oole Maun venicht es. Daut es daut Enj von de oole Maun, waut doa een Fient wia met Gott, un de Beschniedunk haft krakjt daut Bilt. Wan wie trigjdenkjen, daut wua de Beschniedunk aunfangen deed, Abraham, dee wia een Sän vesproaken, un daut wia een Wunda Gottes, waut Gott wull doonen, daut haud Abraham un Sara hauden doa nuscht met to doonen. Gott säd, dit wudd passieren. Un aules waut dee noch doa doonen, es no Gott siene Vesproakunk luren. Gott säd, hee woat et vollbrinjen, daut wie woaren Kjint haben, un daut derch ons Kjint woat et eene groote Nation jäwen, un dee sellen vereewen en Gott un luren no Gott. Oba waut deeden dee? Dee hauden leewa Vetruen äwa äa Fleesch, besonda Abraham. Ooda Sara haud, säd Abraham, hee, nemm onse Kjäakjsche un nemm ar uk to eene Fru un hab een Kjint met ar. Wan du nich boolt deist, dan best du too oolt un dan woascht du nich kjeene Kjinja haben. Un soo, Soo Ismael, de Abraham sien ieeschte Jebuarna, wia aus een Denkjholt ooda een Bilt von waut de Frucht, waut doa kjeem von wan Abraham noch aun sien eejnen Kjarpa vetrud. Hee vetrud noch, jo, Sara, dee es onfruchtboa un see es aul oolt, see es aul too oolt toom Kjinja haben, oba mien Kjarpa es noch junk jenuach, ekj kaun noch. Un soo, ekj bäta, neem noch eene Fru un hab een Kjint met onse Kjäakjsche toop, ea ekj too oolt woa un ekj nich kaun. Oba Gott, wan hee es well een Milagro doonen, hee wacht gaunz, bat daut es gaunz onmäajlich es, nu kaun hee nuscht doonen. Un soo, aus Ismael 13 wia, dan kjeem daut Jeboot, daut dee sullen de Beschniedunk aunfangen. Wiels Abraham haud noch Vetruen jehaut aun een Poat von sien Kjarpa. Un een bät von daut Poat von sien Kjarpa, wua hee sikj noch aun vetrud, daut ekj noch kaun Kjinja moaken, daut must hee nu noch aufschnieden un to Sied schmieten un sajen, nu hab ekj nich mea Vetruen äwa daut. Un soo, de Beschniedunk es wada een Bilt von daut Fleesch, opp waut wie vetruen, daut mott ieescht to Sied, daut wie kjennen rajcht sennen met Gott. Un daut es waut passieet, wan wie ieescht Gloowen haben en Jesus, dan ons oola Maun, de oola Maun es jekjriezicht met am, un daut Fleesch dan, es dan to Sied. Un nu es bloos de butaschte Maun es wajch un es bloos noch de bennaschte Maun. Un woonen jie uk beschnäden sent met de Beschniedunk, dee onen Henj jemoakt es. Daut, soo väl rät daut Wuat Gottes von onen Henj. Un daut rät emma von de Radunk, waut Gott deit un waut Gott auleen deit. Krakjt soo aus met Abraham, Abraham vetrud noch ieescht opp sien eejnen Kjarpa, dan wacht Gott, bat sien eejna Kjarpa uk nich mea kunn Kjinja moaken, dan kjeem Gott noch un dan stoakjt Gott noch Abraham sien Kjarpa, daut hee noch kunn een Kjint haben met Sara toop. Un daut wia daut vesproakne Kjint. Un daut Auflajen vom sindlichen Kjarpa von Fleesch en de Beschniedunk von Christus. Begroft met am en de Doop. Soo fuaz no däm es aul dise Varsch, wua daut rät von begroft met am en de Doop. Dit es wua de Beschniedunk un de Doop en Jesus sikj noch toopfoten deed. Krakjt daut de Wirkjunk es Gott ons met Jesus toop kjriezijen deed un met Jesus toop begrowen un wie sent met Jesus oppjestonen, daut wia de Beschniedunk. Daut Fleesch, opp waut wie nich mea sullen vetruen, es aufjeschnäden, es to Sied jedonen, un aules waut nu noch es, es de bennaschte Maun, waut noch kaun, de Jeist un Seel, waut noch kaun rajcht Gott aunbäden. Begroft met am en de Doop un woonen jie uk oppjewakjt worden sent derch dän Gloowen, derch Gott siene Wirkjunk. Soo, dit wia Gott siene Wirkjunk. Dit es Gott, woo Gott operieren deed. Dän Moment, wua wie jleewen deed, werkjlich Gloowen haben aun Gott, aun Jesus Christus, daut hee jenuach es, dan nemt Gott ons, daut Fleesch, waut doa nich kaun de Himmel oawen, nich kaun eewjet Läwen oawen, dee es aufjeschnäden derch de Kjriezigung von Jesus Christus. Gloowen derch Gott siene Wirkjunk, dee am von de Doodje oppjewakjt haft. Soo, de Niee Tastament Wotadoop es een Bilt von de Doop, waut ons raden deit. Soo, nu en daut Niee Tastament, en de Kjoakj, wie doonen een Wotadoop, un dis Wotadoop es een Bilt von de Doop, waut ons raden deit. Daut es een Bilt von daut wie sent en Jesus nenjetauft un wie sent met am toop begroft un wie sent met am toop oppjestonen. Daut Läwen, nieet Läwen fangt doa aun. Un soo, woo wichtich es een Bilt? Sea väl, wan dee ieescht soo wiet komen, daut dee kjennen seenen, daut, hey, de Wotadoop, dee rat nich, un daut es bloos een Doop, waut ons raden deit, daut es ons Doop en Jesus, un daut es jeistlich, daut es een Doop, waut wie nich kjennen seenen, daut es een Doop, waut Gott deit, wan ekj em gaunzen Gloowen sie, dan sie ekj aul jedeept en Jesus, dan hab ekj aul dän eenen Doop, waut mie raden deit. Wuarom noch en Wota deepen? Un daut es trurich to seenen, oba doa sent aul een Deel, waut äwahaupt nich en Wota deepen, wäajen dee jleewen, dee sent nu aul jeistlich, soo väl jeistlich, daut dee daut nich mea brucken. Un doa sent werkjlich soone, waut doa lieren doonen, daut de Wotadoop es werkjlich bloos fa soone, waut doa noch een bät, dee sent schwak em Gloowen un dee kjennen sikj noch nich gaunz fausthoolen aun de Doop en Jesus, de Doop, waut ons werkjlich raden deit. Soo, nu, dan fa äa Jewessen mott wie dee noch em Wota deepen. Daut es gaunz oajch. De Wotadoop es een Bilt, wua wie bewiesen doonen, waut aul jeworden es. Daut es soo schod, woo väl eena von een Thema räden deit en de Bibel, waut de Wuat Gottes sajcht, ooda waut sajcht de Bibel? Kjikj, hia sajcht et soo un soo. Jo, oba daut es nich soo wichtich, daut es nich fa de Radunk. Un soo väl von de Wuat Gottes woat to Sied jedonen, wan dee sajen, daut haft nuscht met de Radunk to doonen. Doa sent doa Dinja, waut de Wuat Gottes velangt von ons, waut jo, daut haft nuscht met de Radunk to doonen. Oba wan wie werkjlich jerat sent, wan Jesus ons haft von dän Wajch en de Hal nenn rutjerat un ons nu en een nieet Rikj nenjesat, dee haft ons nu aunjenomen soo aus Kjinja, un de Radunk, waut wie nich vedeent hauden, un hee wia nich schuldich ons raden, oba hee deed. De Frucht von daut es, nu sie ekj dient. Waut nu, Herr? Woo saul ekj läwen? Waut saul ekj doonen? Waut saul ekj sajen? Daut es de Frucht doavon. Soo väl waut doa emma wada de Wuat Gottes to Sied doonen, wan wie, ah, daut es nich soo wichtich, wie woaren ons nich aun daut strieden, wan daut es nich fa Radunk ooda waut emma. Ekj bedua, es dee werkjlich dis Jesus kjanen doonen, waut ekj kjan. Von dan aun, aus ekj werkjlich von nieem jebuaren wia, ekj wull Jesus bäta kjanen. Ekj wull weeten, wuarom hast du mie jerat? Woo hast du mie jerat? Waut steit doa aules bennen? Waut saul ekj nu doonen? Waut kaun ekj doonen, daut miene Famielje dit uk noch aunnemt un sikj jerat woat? Un wan wie nich beduat sent äwa de Menschen rom ons, daut, hey, veleicht es jana noch nich jerat. Veleicht, ekj jleew, dän fält noch mea Kloaheit en dit. Un wan dee noch nich von nieem jebuaren es, ekj well nu aun proowen to halpen, ea daut to lot es. Ea de Jerechtsdach kjemt. Woo wichtich es een Bilt? Wan ekj aul de Doop hab, waut mie jerat haft, wuarom noch em Wota deepen? Soo, een Bilt es sea wichtich. Doa sent Bilda en daut Niee Tastament, doa sent Bilda en daut Oole Tastament. Hia es een Bilt von wua Moses aun dän Steen aunschluach un doa sull Wota rutkomen. De Kjinja Israel, dee sent aul en de Wiest un dee darschten doa un dee fungen aun to jaumaren un sajen, dee haben ons hia rut en de Wiest nenjeleit, daut wie hia sellen vekomen fa Darscht. Jo, jo, Darscht, jo. Dankscheen. Un dan sajcht Gott to Moses, hee saul sienen Stock aun dän Steen aundoonen un dan doa saul Wota rutkomen, woat Wota rutkomen. De Steen es een Bilt von Jesus. Un aus Moses doa dän Steen aunduach, daut wia een Bilt von Jesus es jekjriezicht. Jesus es jeschloagen. Gott haft Jesus jeschloagen, nu ut daut kjemt dit läwendje Wota, waut aulem kaun eewjet Läwen jäwen. Ut de Kjriezigung, ut de Oabeit, ooda de Frucht von daut Jesus jeschloagen wia fa ons, kjemt dit läwendje Wota. Dit es de Heilje Jeist, waut wie nu drinkjen kjennen. Un soo, dit wia een Bilt von Jesus, wia jekjriezicht fa de Menschen, doa wia lota, darscht de Menschen wada, un dan sull Moses to dän Steen räden. Ekj jleew, wie weeten aula, wuarom Moses nich kunn en daut vesproakne Launt nengonen. Doa wia een Dinkj, waut Moses deed, un doawäajen kunn hee nich en daut vesproakne Launt nenkomen. Un daut wia bloos een Bilt. Daut wia nich werkjlich Jesus. Daut wia bloos een Bilt von Jesus. Oba daut Bilt sull sennen, daut hee sull eemol jeschloagen woaren. Un dan kjemt eewjet Läwen doarut. Daut näakjste Mol, wan ons mea jankat, wan ons wada jankat, daut Gott saul ons dolla fellen met dän Heiljen Jeist, ekj well dolla Fräd haben, ekj well mea von Gott haben. Jesus woat sikj nich noch eemol kjriezigen fa ons. Dee deed eemol un dee woat bloos eemol. Wan hee ieescht eemol fa ons jekjriezicht es, nodäm daut fält bloos noch, daut wie wada met am räden doonen, daut hee ons woat fellen met sienen Jeist, daut wie woaren wada Siech haben äwa de Sind ooda whatever. Oba wan wie nom Gloowen jekomen sent, un dan en Sind nenjefollen sent ooda whatever, daut es nich, daut wie nu noch brucken lieren, ooda sellen lieren, daut Jesus saul noch eemol jekjriezicht sennen fa ons. Daut deed hee eemol. Un daut wia een Bilt von, dee saul eemol jekjriezicht woaren, nodäm bloos froagen. Bloos froagen, un dee woat junt Krauft jäwen, dee woat junt Siech jäwen, dee woat junt de Heilje Jeist jäwen. Un soo, wäajen Moses dit Bilt nich deed rajcht bewiesen, Gott säd an, hee saul nu dän Steen räden, un hee schluach daut noch eemol. Nu wia daut Bilt nich gaunz rajcht. Nu wia een Bilt von daut Jesus wia noch eemol jekjriezicht. Un doawäajen kunn hee nich en daut Launt nenn. Soo, Markus 16,16: Wäa jleeft un jedeept woat, woat seelich woaren, wäa oba nich jleeft, woat vedaumt woaren. Nu, wie weeten daut goot, daut, ekj hop, wie weeten daut, daut wada ons Radunk, dee henjt aun Jesus, un daut wie en am jedeept sent. Oba doch, doa es een Bilt, waut wie sellen bewiesen. Un hia aul fuaz aus de Kjoakj aunfunk, wan een Mensch Gloowen haud, dan, okay, dan bewies daut noch. Dan bewies daut noch. Krup em Wota nenn. Lot die deepen. Daut es een Bewies, daut dit jeworden es. Un wan wie nich reed sent, daut to sajen, dan sell wie ons froagen, sie ekj werkjlich em Gloowen? Wäa jleeft un jedeept woat, woat seelich woaren, wäa oba nich jleeft, woat vedaumt woaren. Lukas 7,29: Un aul daut Volkj, daut am hieed, un de Taxkjlakjta, jeewen Gott rajcht, wäarent see sikj deepen leeten met Johanes siene Doop. Soo, dit es nich Niee Tastament Wotadoop, dit es Johanes siene Doop. Oba doch, aus dee no Johanes kjeemen un säden: "Jo, wie wellen ons deepen loten." Opp Enjlisch sajcht daut: "They justified God." Dee jeewen Gott rajcht met deepen loten. Oba de Farisäa un Schreftjelieede veachten Gott sien Rot jäajen sikj selfst un leeten sikj nich von am deepen. Soo, dee Wotadoop, na, moak von dee. Wan wie em Gloowen sent, wan wie von nieem jebuaren sent, un dan wie komen un sajen: "Nu well ekj mie deepen loten", dan, wan dee ieescht ons deepen, dan jäw wie Gott rajcht. Gott, du best rajcht. Aules waut du sajchst es Woarheit, aules waut du sajchst es rajcht. Ekj wia een Sinda un ekj sie nu nich, oba de Uasoak wuarom ekj nu rajcht sto ver Gott, es daut wäajen ekj sie met Jesus toop jekjriezicht, met Jesus toop begroft, met Jesus toop oppjestonen. Un wan wie daut Bilt bewiesen, dan jäw wie Gott rajcht. Dan saj wie dan, daut es een Zeichnis waut wie jäwen, daut Gott es rajcht. Un wan wie oba nich doonen, krakjt soo aus de Schreftjelieede un Farisäa, dee kjeemen no Johanes siene Doop, oba dee leeten sikj nich deepen. Dee wullen bloos utfinjen, waut jeit hia aun, wäa best du, waut. Un dee veachten Gott sien Rot jäajen sikj selfst. Soo, dee neemen daut nich aun, de Woarheit, waut jäajen an stunt. Aposteljeschicht 2:41. Dee nu jieren sien Wuat aunneemen, worden jedeept. Dee jieren sien Wuat aunneemen. Woo väl von ons, waut doa, wie leeten ons entwäda deepen wäajen befrieen ooda waut emma. Woo väl von ons hauden ons jedeept wäajen wie jieren Gott sien Wuat aunneemen? Wie hieeden Gott sien Wuat un wie säden: "Dit es waut ekj well, dit es Woarheit. Ekj stemm met dit bie. Where do I sign up?" Un de Doop es wua wie hauden sullt oppsignen, I guess, wua wie sajen. Dee waut jieren sien Wuat aunneemen, worden jedeept. Un doa worden an aun dän Dach bie 3000 Seelen biejedonen. Dit es de woare Jeschicht von Kornelius en Aposteljeschicht 10:47. Kaun irjentwäa Wota vebeeden, daut dise nich jedeept worden, dee dän Heiljen Jeist jekjräajen haben, krakjt soo aus wie? Soo, Henry un Maria wellen sikj vondoag deepen loten. Kaun irjentwäa Wota vebeeden? Kaun irjentwäa sajen: "No, nee, daut kjenn wie nich doonen fa dise Uasoak ooda fa dän Uasoak"? Wan eena trigjdenkjen deit aun de Israeliten, de Juden, Daut wia nich een kjlienet Dinkj fa dee. Hey, hia es nu een Heid, waut dän Heiljen Jeist haft jekjräajen. Lot dän uk bloos deepen un daut woat kjeen Trubbel jäwen. Oba dit, waut hia passieet, doa must Petrus no Jerusalem komen un hee must doa waut väabrinjen, waut jeit hia aun? Wie haben jehieet, daut du hast een Heid jedeept, ooda mau rajcht mea, dee en siene Famielje. Du jinkjst en Heidenhus nenn un hast dee jedeept. Waut jeit hia aun? Un soo nu must Petrus, must dee eene Uasoak jäwen, wuarom dee daut deed. Kaun irjentwäa daut Wota vebeeden, daut dise nich jedeept woaren, dee dän Heiljen Jeist jekjräajen haben, krakjt soo aus wie? Soo, wan eena denkjt daut aun de Juden, dee wieren noch väl fausta aun dän Gloowen aus de Gloowen, wua wie ieescht mol bie wieren. Dee wieren, un dee hauden mau rajcht doafäa. Daut wia Gott sien Volkj. Gott haud an jewält. Dit Poat wia nich rajcht, oba dee kjikjten aul de Heiden aun, soo aus dee sent Hunj. Dit sent nich mol Menschen. De Radunk, daut jeit nich mol, daut Gott an wudd raden. Un hia opp eemol haft een Heid dän Heiljen Jeist jekjräajen. Hee, hee. Kaun irjentwäa de Wota vebeeden, daut wie nich deepen doonen? Soo aus Petrus dit deed, hee wist, dit woat een Oppruar brinjen. Dit woat nich leicht sennen. Dit woat nich leicht opptoschlucken sennen. Un hee befool, daut dee em Nomen von dän Herrn jedeept worden. En dit Aposteljeschicht 11, dit es wua de selwje Jeschicht noch wada must bie de, en Jerusalem vetalen. Un hia vetalt hee, dee woat Wieed to die räden, derch woonen du un dien gaunzet Hus woaren jerat woaren. Un aus ekj aunfunk to räden, foll de Heilje Jeist opp an nopp, jrod soo aus opp ons aum Aunfank. Dan docht ekj aun dän Herrn sien Wuat, aus hee säd: Johanes haft met Wota jedeept, oba jie oba sellen met dän Heiljen Jeist jedeept woaren. Wan nu Gott an deeselwje Gow jejäft haft, soo aus uk ons, dee wie aun dän Herrn Jesus Christus jejleeft haben, wäa wia ekj, daut ekj kunn Gott wäaren? Soo, dit wia Petrus siene Auntwuat, wan dee fruagen: Wuarom hast du nu Heiden jedeept? Wan Gott an haft deeselwje Gow jejäft aus ons, wäa sent wie, om nu noch jäajen Gott fechten? Soo, dän Heiljen Jeist lostren, dit es von ons Hinjagrunt, wie haben soo väl jehieet von daut een Dinkj, waut wie nich sellen doonen. Daut es een Dinkj, bloos nich dit doonen. Un daut es soo interessaunt, woo en Forcht de Menschen sent. Woo väl Macht daut haft jehaut, waut dee sajen. Un vetalen von dit noch eemol deepen loten. Un daut, wie wudden sajen, daut es nich, daut wie noch eemol deepen loten, dit es de ieeschte Doop. De ieeschte Doop fa Henry un Maria, waut em Gloowen jekomen sent, dän waut, wan aul daut Oole es verbie. Aul daut Oole es verbie. Un du hast nu eene niee Kreatur, twee Stekj. Un dän Heiljen Jeist lostren. Soo, wan, best je, wie veleicht ieescht dise Varsch läsen, dan woa ekj met aule von daut räden. Galata 1:10. Proow ekj nu Menschen to beräden ooda Gott? Ooda sieekj ekj Menschen to jefaulen? Wan ekj noch Menschen jefaulen deed, dan wia ekj nich Christus sien Kjnajcht. Wan wie een bät trigjdenkjen, een bät en de Jeschicht nendenkjen, wua dit von jerät woat, dän Heiljen Jeist lostren, waut passieed doa? Waut jinkj doa aun? De Schreftjelieede un de Farisäa, dee wisten sea goot, daut Jesus wia von Gott. Daut weet wie gaunz kloa en Johanes. Dee sajen, wie weeten, du best een Liera von Gott, wäajen dise Dinja, waut du deist, dee kaun kjeena doonen, buta dee es von Gott. Nu oba, dee seenen daut, de mea un mea Menschen komen, de Menschen, waut sullen sikj opp ons hoolen, de Menschen, waut sullen ons de Ea jäwen, dee gonen dis Jesus nu hinjaraun, un dee jäwen am de Ea, un dee froagen am aul Sachen, un waut woat nu met ons jäwen? Dee wisten sea goot, daut Jesus kjeem von Gott. Oba nu hauden dee soone Angst, daut dee wudden äare Menschen velieren, de Acht velieren, waut de Menschen opp an hauden. Nu wieren dee wellens to sajen, daut Jesus kjeem von de beese Fient selfst. Un daut wia, wua dee en Jefoa wieren, dän Heiljen Jeist to lostren. Oba wan wie denkjen dan aun, woo es dit mol toopjekomen met de Doop? Waut haft daut met de Doop to doonen? Wäajen besonda nu fa ons, wan wie ons nu loten deepen, daut es krakjt daut Jäajendeel. Besonda fa Henry un Maria, ooda waut emma, wäa emma sikj aul han en de Ooltkolonie loten deepen, ea dee bekjieet wieren, un nu noch eemol deepen loten, waut haft daut to doonen met Menschen achten, waut Menschen jleewen, dolla aus waut Gott jleeft? Daut es krakjt daut Jäajendeel. Daut es krakjt daut Jäajendeel, waut doa passieet, wua de Schreftjelieede un Farisäa säden, daut Jesus kjeem von de beese Fient. Dit es nu, dee sent reed toom sajen, krakjt endoont, wan ekj miene Famielje velia, krakjt endoont, wan kjeen Mensch kaun no mie kjikjen, krakjt endoont, woo väl Menschen woaren jäajen mie räden, ekj woa doonen, waut Gott well han. Ekj woa daut achten, waut Gott jleeft äwa mie, dolla aus äwa Menschen. Soo en Galata sajcht Paulus noch: Proow ekj nu Menschen to beräden ooda Gott, ooda sieekj ekj Menschen to jefaulen? Wan ekj noch Menschen jefaulen deed, dan wia ekj nich Christus sien Kjnajcht. Soo, wie motten aula bat doa komen, wua wie sajen: Gott, du best rajcht, un ekj woa fa die läwen, krakjt endoont, wan jieda Mensch jäajen mie es. Krakjt endoont, wan ekj aules velieren doo un noch Jesus hab, dan hab ekj eewjet Läwen. Un soo, du hast, daut es wichtich, daut wie weeten, daut dit es krakjt daut Jäajendeel, waut doa passieet en de Evangeliumsbreef. De Schreftjelieede un Farisäa, dee wieren wellens to sikj selfst to lieejen un to aundre lieejen. Dee wisten sea goot, daut Jesus wia von Gott. Oba dee wullen daut velieren, wäa hee wia, wäajen dee wieren Angst aun de Ea, waut dee wudden velieren. Hebräa 6, Varsch 1: Doawäajen, wiels wie de Aunfangslea von Christus veloten, lot ons nu de Vollkommenheit foaren, nich noch eemol eenen Grunt lajen von de Buße von doodje Woakjen un von däm Gloowen aun Gott. Ekj leet mie en 2003 en de Ooltkolonie taufen un dan en 2004, no, aum Aunfank, Aunfangs Joa 2003 leet ekj mie taufen. Un en Oktoba 2003, dan bekjieed ekj mie. Dan wia ekj von nieem jebuaren. Ekj haud noch kjeenmol aun jedocht, aun daut wie wudden eene Doop fälen. Ekj wist bloos, ekj wist noch nich mea fuaz, waut met mie passieet wia. Opp eemol, mien Senn wia bloos jeendat. Ekj wull leewa met soone toop komen, waut de Sinj deeden un waut de Jebädsstund hauden un waut de Bibelstund hauden, enne Städ met miene Frind, waut doa supen deeden un fluchen deeden un aules. Daut wia bloos irjentwaut jeendat. Ekj wist, wia veleicht 2, 3 Moonat, ea ekj doa hab wist, waut wia. Un een Dinkj, waut Gott en mie deed, ekj haud een Velangen fa Gott sien Wuat. Ekj wull daut läsen, nich wäajen ekj sie een gooda Mennonit un ekj wull sellen de Bibel läsen, oba wäajen ekj wull weeten, waut es hia bennen. Wäa es dis Jesus, waut mie jerat haft? Woo kjrie ekj, weet ekj, wua ekj sto met am un aules, ekj wull aules weeten. Ekj haud fa eene lange Tiet kjeene Frind. Oba mie kaun noch denkjen, ekj wia eemol met een Brooda toop un ekj wia noch gaunz junga Christ un hee funk aun to prädjen. Oh, thank you, Benny. Hee muak siene Bibel op un hia en Hebräa Kapitel 6 un funk aun to prädjen. Un hee räd von daut wie nich bloos fa onse Sind, waut wie sellen Buße doonen. Wie sellen Buße doonen fa onse goode Woakjen. Fa aul dee Woakjen, waut wie dochten, wäajen dise Woakj, wäajen dit Dinkj, waut ekj nu jedonen hab, sie ekj nu een bätra Mensch. Wäajen dit Dinkj, waut ekj jedonen hab, sie ekj nu noda no Gott. Un hee prädicht doa lang un hee wist nuscht von, daut ekj aul eemol jetauft wia, ea ekj em Gloowen wia, un daut ekj nu em Gloowen wia. Hee prädicht bloos von een Dinkj, waut wie musten Buße fa doonen, es Vetruen aun ons ieejne Jerajchtichkjeit. Un daut wia sea fa de Hebräa, fa de Juden, dee musten Buße doonen von jleewen, daut dee noch bätre Menschen wieren fa dän Sabbat hoolen. Daut dee bätre Menschen wieren fa de Fastdoag, waut dee hoolen. Aul dee Dinja, waut dee von daut Wuat Gottes, von de Jeboten, waut dee hoolen deeden, dee sullen Buße doonen von aun daut Vetruen un dreien no Gott. Gloowen aun Gott. Hia mol opp met Vetruen, daut du best een feina Mensch, wäajen waut du jedonen hast, un Vetruen aun Gott. Un hee prädicht doa lang. Un aus ekj mie en Ooltkolonia deepen deed, ekj deed nich toom befrieen, ekj haud dan kjeene Mejal. Ekj leet mie deepen, wiels ekj wull een bätra Mensch sennen. Ekj haud eewich jeprooft, Dinja auftoläajen un bäta to läwen, oba daut schauft nich. Un ekj docht, wan ekj mol aules woa bekjanen un mie deepen loten, veleicht es daut dan een gooda Aunfank un dan woa ekj bäta proowen. Un daut halpt mie een kort Stekj aun un ekj läw wada boolt un krakjt soone schlajchte Sind aus ieescht. Oba de Uasoak, wuarom ekj daut deed, wia, ekj wull rajcht sennen met Gott. Ekj haud Angst fa wua ekj hanjinkj. Un dan en Oktoba kjeem ekj nom Gloowen, un dit wia veleicht en Januar, Februar daut näakjste Joa, prädicht dis Brooda dit. Un dan aus hee daut prädicht, ekj docht, hee räd gaunz von Taufe. Dan aus hee fruach, dan säd ekj: "Na, waut dan? Saul ekj mie em Himmel taufen loten?" Dan muak hee siene Bibel too un säd: "Oh, du wieescht aul eemol Ooltkolonia jetauft?" Dan säd ekj: "Jo." Dan säd hee: "Okay, dan hast du aul jenuach hia jehieet von dee, du best gaunz wiet." Oba daut es wua Gott daut ieeschte Mol mie rieren deed, daut miene Taufe, daut wia nich een Befrieenstaufe, like Henry Maria, dee hauden sikj, like, loten taufen, dan befrieen. Ekj haud mie loten taufen, wiels ekj wull bäta läwen. Un dan en Oktoba, dan bekjieed ekj mie. Un dan en Februar opp daut näakjste Joa, dan leet ekj mie em Gloowen taufen. Un soo, Gott rieed aun mien Hoat, wiels miene Taufe haud to doonen met eene Buße-Taufe, daut wia Johanes siene Taufe. Ekj wull mie taufen loten, toom een Bewies, toom een Aunfank, daut ekj woa nu bäta. Oba lota kjrieech ekj noch dän Heiljen Jeist, kjrieech ekj noch daut eewje Läwen un opp daut leet ekj mie dan lota taufen. Un soo, dit es nu daut Enj von de Lia von Taufen. Ekj hop, daut haft, Lia von Deepen. Ekj hop, daut haft eenje jeholpen. Ekj weet noch een bät wieda en mien Zeichnis. Soo, ekj fua en Pennsylvania en eene Bibelschool doa fa eene gaunze Wäakj. Un aus wie aule Studenten toop kjeemen toom bäden, wie sullen seenen, waut wie bäden deeden. Un ekj wull bäden, ekj wull mien, waut ekj velang von Gott, de Auntwuat, waut ekj wull, es Gott sull mie wiesen, aus ekj mie sull taufen loten. Un de aundre fruagen: "Na, wuarom?" Waut, I mean, daut es hia gaunz, gaunz leicht. Du best von nieem jebuaren, du best em Gloowen, dan motst du die taufen loten. No, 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 no. Oba ekj wia aul eemol, ea ekj von nieem jebuaren wia, ekj wia aul eemol en Ooltkolonia jetauft. Un ekj probeed daut to explain. Dee säden bloos: "Okay, dan, du wieescht een Bria-Sinda un dan no de Taufe wieescht du een nauta Sinda." Like, waut es de Unjascheet? Du wieescht nich von nieem jebuaren, daut haft nuscht to doonen. No, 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 jie weeten oba nich, waut daut meent. Von wua ekj kom, dee vetalen soo sea von, daut es de Heilje Jeist lastren un daut es soo toom Gruwen. Un fa dee daut wia aula waut sea fremd. Nu, woo wudden dee daut doonen hia? Wäa haft daut jelieet? Ooda waut? Un dan wia ekj, mie wieren miene Uagen op. Wan ekj docht emma, dit wia een Wuat, waut en gaunze Welt Menschen Forcht hauden fa dit. Soo sea wort ons von dit jerät, aus wie kjlien wieren. Dan wort ekj en, daut wia bloos wie. Daut wia bloos, sent bloos wie Ooltkolonia, well, ekj saul nich sajen bloos Ooltkolonia, de kautoolische uk, wan en de kautoolische Kjoakj, de Doop haft aules to doonen met dän heiljen Priesta un daut heilje Wota un de heilje Wieed, waut hee sajcht. Soo, wan du kautolisch wieescht jedeept aus een Kjint, dan lota wurscht du noch eemol deepen, dan sajchst du daut aula auf. Un fa dee wudd daut dan sennen, dit, un ekj hab foaken jewundat, es daut von wua wie daut kjrieen? Es daut von wua en soo väl Wäaj, soo wie aus Ooltkolonia krakjt soo aus de Kautoolische jewast, wua de Eltesta de Rada es, wua de Eltesta siene Wieed, wua de Eltesta sien Wota, daut aules waut de Eltesta deit, nu wan wie ons noch eemol taufen loten, dan saj wie daut auf. Dan saj wie, daut haft, daut Wota haft nuscht to doonen, de Wieed waut hee sajcht, daut deit nuscht. Un soo, ekj wunda eensmol, es daut von wua daut kjemt. Na jo.